Goedenavond iedereen. Ik zal een beetje aan de late kant hier bij ons. Maar dit is nou een korte live, minuut dan zo lang online. Ja. Dit is een korte live. 10 minuten ongeveer, 5 minuten. Eigenlijk nou een video, ik maak video nog maar load op. Want je schrijft sabi iPhone, storage vol. Dan kan je niks meer doen. En dat heb je dan een iPhone. Dus als storage is weer vol. Moet ik weer veel verwijderen, maar dat dan kan dat niet. Is een korte live dit. Beste mensen. A minister voor Justitie zou bij Abi Amoksi. Dan amadati de man bij zit om en sani Amoksi na a korpschef Isaac of Isaac. De man bij zit om en sani om en buruya sani egomiti a volk legi a volk sroto a volk zomaar na lei bijna alla de man bij sroto sma asandati na a korpschef Sampsa gwe eder kasa no demoru na makti na a korpschef dati na Amoksi na dembe seta sandati fia a PG nanga wan tutrasma ete mano a problema sa ipsanono dan VAP a positie voor VAP no na Juspol eigenlijk da bijna i kantaki VAP scoru broko na Juspol no i kantaki da mo legi uitzijde mitakso omdat alla den burgers sa de mabe legi esroto alla de mabe legi omesma esroto alla de mabe legi omesma esroto omesma da awan voeding buitenvrouw voor a buitenvrouw voor Assis zij worden ook a PG a buitenvrouw dat die wat mooi Hindustaanse vrouw Mister heeft best wel niet versierd aan vrouw dat die. Dat a buitenvrouw dat die zij wordt ook a PG. Dat a buitenvrouw dat die. Na a vrouw dat die. Bij zet den briefje zet den buria. Gomiti Isaac. Dat Isaac bij zet den buria gomiti. Amoksi. Dan na zo de man bij opereer. Na zo de man bij burgers op. Zo de man bij lege den burgers zet ik den burgers is soroto. Dus a buitenvrouw voor Assis zij we ook APG. Na APG strefi. Da buitenvrouw voor Assis naast me dat is het den stukken naast me dat is het den briefie. Dat de man bij abuan toe corrupt inspecteur. Dat de inspecteur dat die bij ook mee. Na a buitenvrouw voor Assis zij we ook APG. Dat samen den bij zet den boeria gomiti a volk. Maar a probleem no sa VAP abi. Dan a new korpschef san de no ama dat ne woro ko me na den buruya fu VAP ama ne du me a new minister fu justitie sau abino Manorat ama ne woro ko me na den buruya fu VAP wan no de VAP a buitenvrouw fu Assis sai woro ko APG a vrouw dat no mango sorotosma APG wa ook to no mango sorotosma. De abi a minister voor justitie van Nodu. En de abi a korpschef van Nodu. Maar a korpschef ne euroko mee. A minister voor justitie ne euroko mee. Nanga den buria dati. En APG. Wawan nanga a buitenvrouw voor Assis euroko die APG. Desma dat wawan nanga wa corrupt inspecteur. De unwan no man do next. De abi a minister voor justitie van Nodu. En Manorat no. Manorat. Ama elezi ala briefie. Ama e check alla briefie. Ama ne mek directeur onderteken briefie in. Want ama no an go in problemen. Da Assis no. A team fu Assis. Samen bij abi nanga Chan. Nanga APG. Nanga a buitenvrouw fu Assis. Sande dape na APG drape. Na desma dat be sete den fromu dape den buruya. No de. Manorat. A zaak voor Saya bijvoorbeeld. Dat Manorat onderzoek a zaak, want aantal lees je maar onderzoek a zaak.
Maar manorat, ama no man shino wan bewijs, ama no man vind no wan bewijs, sai de saya be sroto, beste mensen. Dus de saya no, bijna saya beka opo atori di sibaka. Want manorat e onderzoek atori, omelesham amai onderzoek, en a man, no man si, sai de saya be sroto. En manorat e onderzoek om het razak. De man kon si ook dat de man be legi mi soma sroto minangali. En ook toen a case voor Bordeaux, bijna ik had een case dat hij be vreemd toe. A semtim disi, sa de man be abida pe na yuspol dape. De man legi Bordeaux, dat Bordeaux kiri ome sma, Bordeaux beer plain, Bordeaux do ome ogri. De man go leesi straf gi Bordeaux 12 jaar. De man legi Bordeaux. Dan no, a buitenvrouw voor assis die sa euro kogi a PG. A vrouw disi, a verlengstuk van vrouw die si bij de Amoxie, nanga Isaac a korpschef, maar den to dat igwe. En dan no dat manorat ne euro komei, nanga den buria dat dus VAP klaar, dat pe kantaki. A nieuw korpschef, ne euro komei, nanga den buria voor VAP, dus bijna kantak VAP klaar, dat pe. Daarom je no na bijna 3 maanden no ongeveer, smanes roto zomaar, de manego teke burgers roto nangalei, om en burgers nees roto zomaar, omdat a buitenvrouw voor asisai urokogi a PG dape, sambe set den briefigo miti, Isaac, da Isaac be send den briefigo miti, Amoxie, dat den be lei etekesma esoto, asan dati no mam, samoro no. En dan no de da je zie dat, manorat, amai onderzoek a case voor saya. Ome leisi amai onderzoek a case voor saya. Amai onderzoek a case voor saya. Maar dan no. Dan manora strefe konshi dat no. Na zomaar de man die is roto saya jong. De man no fin no one bewijs. No one bewijs de man no man fini. Sang saya bedu. De man no man fin no one bewijs. Dus beste mensen. Na zomaar de man die is roto saya. En bijna saya bekan de tuere. Bijna saya be kalas libi. Na zomaar de man legi saya. Teke saya sroto. Fufuru ome moni fu saya. Teke ome moni fu saya. Zomaar de man do de sandat nanga saya. Zomaar. Maar gado de. En wan gado ne esribi. A gado zou abina loktu. An esribi. Maar nogmaals. Asan samsa nanga. Tjan. Gecondoleer. Sterkte. Uno breiti. Uno lobing, mayana gado e bepal, wana omesma ulasika, ulasi Etnel, ulasi Belfort, ulasi Bouta, ulasi Weidenbos, ulasi Venetiaan, ulasi Alendi, ulasi Omentrawa, ulasi, gecondoleer Suriname, alles maar gecondoleer. Maar Juspol, mi hoop asani kan rustig dape. A vrouw, a buitenvrouw voor assisai se den fromu dape nanga a PG vrouw i moet stop nanga de sansaye do dape. Want a korpschef ne euro komei nanga you know. A new minister voor justitie manorat an euro komei nanga you. Dus mino sabi en you alleen met een inspecteur kan je niks doen. Je hebt de minister van justitie nodig voor go meke legisma. En manorat ne euro komei nanga you. Dus a buitenvrouw voor assistant dat pena PG, zij zet den buria, zij zet den fromu, ophouden AUB. Hoe stop nanga de sandati in a kondre disi. Mek we libi nanga lobby, mek we libi nanga liefde. Neeg je meedon, welkom te big up. Wan shatu nyosu ube kongi even. One love, ciao.